Chào bà mẹ và chị ạ. Mà pay mà, mà đâu. Nếu mà bố mẹ cần pay, pay sáu ngàn, khảu bát điêu. Seng leo à đấy cả. Sao là tình yêu đó là bình tâm đồng. Ơi, tiếp đau nhớ một lòng tranh vạn soi hương. Đảng lời tiêu tâm nói qua là đảng soi xa ơi. Tiếp đau nhớ một lòng tranh vạn soi quân. Đảng lời tiêu tâm nói qua đảng tình về cơ. Tình nhân tiếp chân vạn xe lỡ bàn, tiếp chân khẩu cai vạn là xe lỡ lê. Thì ao ơi, lòng ở đây, thì ao mơ tay lê đại pang, tay lê là họ lần vàng, xe ao mơ đại pang đi họ. Binh chu xe đây lê coi là mà, binh quân xe đây là mà, là coi là ý ơi, coi là ý ơi. Binh chu ơi, bung chếp lê đa la qua, binh quân bung chếp la bằng đa rồi. Binh xóm lê đa qua. Áo teng nó teng đấy tụi. Binh chu bung dọn lê đa qua, binh quân bung dọn bằng đa rồi. Nhiều bung chăm men su ta tây thở đa qua, con nằm bung chăm tây phủ ngài. Này thầy cha la đa rồi. Ơi, leo bọc mơ cắn đỏ chỗ tông, leo ba cắn đàn chỗ tay ơi. là không vui quá. Khai tong là khai sể pang, lơ săn tăng tong tăng sia lê ơi. Tê lê là khân tong hãy vay xa, đai pang họ năn giang đi giang qua tong na, là vay là nô. Tê lê khân tong hãy kì na thai, tê pang khân tong na kin sau. Minh chu khâu kin sau đa la qua, minh quân khâu kin thai la đa rồi. Minh chu ơi, tê lê khân tong hãy mê phang, tê pang khân tong na la mê tâu. Tê lê khân tong hãy pa la pha, tai pang khân tong na kén tâu, tai mơ kak quân quan minh si, cha lòng mơ lòng tong hãy kén pha, lòng tong na ma kén tâu ơi, kén tâu ơi. Minh chu ơi, tăng khân khôn keo pay păn au mê tâu mùa la xuân, nãy kén au mê pha la chế la ngô tơi. Minh chu pay kén au mê tâu chính ngột khôn ngoan, pay păn au mê pha mùa xuân khôn keo. Păn au mê tâu khôn keo ma thân khai keo pang, kén au mê pha khôn ngoan ma khân tăng keo lê ơi. Văn nây la pay theo lê luận làng, văn nây pay theo pang vi la ho. Ơi, păn au mê tâu ma lòng tŭm mây đa, kén au mê pha ma lòng ca mây rên, mê tâu lòng khua la thái cho nghiêm, mê pha lòng khua ta cho chăng ơi. Minh chu ơi, păn tâu đa la qua, minh quân ơi, kén la pha đa la rồi. Tê au mê tâu khăn khân khai tông na, mê pha pay khân mương tông hảy, mê tâu khân tông hảy đa qua, mê pha khân tông na đa rồi. Tê lê la khăn khân khai thông luông, tê pang pay khân mương thông qua, tê lê khân qua lông bờ ta, tê pang khân phu vạ tơ bang. Tê lê khân qua lông la hua ba nơi, tê lê la khân qua ngàn hù son, tê pang khân nhà mòn thu ti. Tô ti du bái lời đa son, pon son du bái lời ta son, ta đa la sư. Tô ti du nư quang khảo xa, du công du tính phả khảo xa, du kiều mắt trông thấy đa la vây còn xa, còn nằm mắt trông thấy bóng vây bóng ba. Khổ công cùng khẩu mà đã là danh, dùng nhiều nhận phiếu bóp khẩu buông, con nằm phiếu và khẩu đồi, tê lì khẩu búa nổi khăn kinh, tê pang khẩu đơn luồng khăn á cơi. Tê lê khẩu bày a cả, tam bòi tê pang khẩu bày là sỏi tam tương, khắp mơ khẩu nhà là tương lộn lao, tê pang khẩu tê cao na châu, ở Minh Châu khóng ngàn, tơi sa na chan khóng sổ, lòng hà tưng khẩu là khai ngộ quân, khai tay các minh cờ đồ ma ơi. Đồ ma, các minh na thảo an, đồng minh vô ca minh quân là thảo minh ơi. Linh bảo nhớ anh Ngọc lắm đấy. Lô kiêu nhăng đông mạ bên đông, con nam nhăng đùa lửa bên bắc ơi. Cọ quạt nhặng tong sác ngoại sân tô, tiếu hảu cắm pác mà liên than, tiếu hảu cắm pác lan đới chu. Lông heo nhặng tong mạ nọc tu, ton nà mà nhặng đô lưa nọc vên ơi. Dù tới phố thổ công, đất ông thành vàng thổ thị, thổ thị dù bái lời đà song quảng song dù bái lời tài hôi na sự. Thổ thị mà khay tu song phát thổ công pá cánh cỡ đôi bên. Ai đô la bên ta tam, thổ thị đêm binh cắm trôi ngân quẹt tam, đêm binh cắm trôi vàng quẹt sân. Quẹt tam quảng thành tâm, quẹt tam ngân thành sạch, quẹt tam quạt bay bang, quẹt tam ngân bay lê ơi. Lê này lê lung bóc luận giang pang này pang lục và luận hòn say mơ các quân quan là linh sĩ. Lòng tôi là phú bảy pang lô lòng ngày vàng bảy lê, mày âu nhắn tham bỏ khương xa, mày âu nhắn câu phổ hương sinh. Mày âu nhắn cô xa liên nợ linh, mày âu cây hương sinh là liên ta mời, mày âu năm tình tí giải vàng, mày lòng năm tên là tạo giải vì ơi. Bay au nhăng song pân phai hạc lô, bay mưa nhăng song a tỉ phai keo, bay mưa nhăng song tiêu phai mở, bay au nhăng păng phai cầu yên, bay mưa nhăng păng phà cầu mát ơi. Bay au pết lẩu luồng, bay au chum lẩu đao, bay au là páo lẩu an, bay lòng là cố khẩu san, bay au bắn cố ngông ơi. Bay au nhăng đôi cố kim ngân, bay mưa nhăng đôi là bấm là vắng bạc ơi. Bay au ngân xin păng và là bạc xin cân, bay au cố kim ngân xin phan ơi. Bay au ơi cốc khẩu an, bay lòng a văn trẻ chạy, bay au nhăng tư phục lên pha, bay mưa nhăng tưa đà lên ỏm, bay au ki vòng đèn vòng đào, bay mưa ki vòng đào đủ đưa, bay mưa ki vòng đèn đủ đầy. Nhăng đua đảy con thơ đủ đưa con mon, nhăng đu đảy bà sinh đủ đưa bà đê. Bay au song sam ăn lươn ngả xì phông, hốc chết ăn lươn luông xì vàng nhà dọc bà dặn nhà ngang bà đê. Bay mưa nhăng đai lê bà la sinh, bay au cố đồng đình bà la đê. Bay au tu ma ác bà sinh, bay mưa tu lơ la kim bà đê ơi. Bay au nhăng nang hầu nang hạ bà sinh, nang hương canh cửa canh ngò bà đê. Nang hầu bay canh là cửa mỏi văn, nang hương bay canh ngò mỏi mư. Bay au nhăng song tai chúc đi bà sinh âm trên bà đê. Bay au nhăng đôi thùng đôi số bà sinh, bay mưa tư chum vải bà đê. Bay au giấy dép bà sinh, bay mưa nhăng tân hòa bà đê ơi. Bay au nhăng dưỡng phản bà sinh, bay mưa ki chiếu hoa bà đê. Bay au nhăng ba đa sư bà sinh, bay mưa nhăng mâm thầu bà đê ơi. Bay au nhăng ba tư mô lên kênh tư kênh lên héc kênh tớt bà sinh giao gươm bà đê. Bay au nhăng quốc a seng bà sinh, bay mưa ki pư thầy bà đê ơi. Bay tư nhăng pet cây bà sinh mu vai bà đê. Bay au tu mu mần tăng trong, bay au tu mu mong bà đê ơi. Bay au nhăng cây chọi bà sinh, bay au nhăng cây kim cây ngân bà đê. Bay lòng sam táp nhà, bay lòng hạ tháp phần. Bay lòng sam công na, bay lòng hạ công phần. Bay au la ki công na mơ bần, bay au ki công phần la mơ la pha ơi. Bay au tu pên hák tai tang, bay au tu pên hák keo tai lô, pên hák tai lô, bay lòng hải đòn phần, tai tang pay qua sông đon pi ơi. Pay au nhăng câu vang tiệp đang, pay au nhăng câu kin câu lăng ngăn tiệp sô. Pay au nhăng phay say đon khuăn đô, pay au nhăng phay đăm đon pi. Đon pi au si sô si tên lung bóc luận giang lục va lan va pi ho. Pay đon khai mâm pang lông tang bấm lê song phăn cay cô. Pay mơ nhăng song pô cay seng, phăn cay cô hòn leng lô, pay au pô cay seng hòn lung. Pay au nhăng đai lê u luông, pay au nhăng đai pang mu kê, mu kê pay khăn khai ra không mu luông pay khăn không ra ngai, đáp lại là sinh liệt ơn ơ bông sinh ba đi ơi. Pay au ơi, chính va lô, lông mơ ơi, khai mâm pang lông tăng bấm lê. Pay au ơi, nhăng tu păn hô bang tu hăn hô kim, păn hô bang cai quan hăn hô kim, cai chếp cai công na mơ tên cu tên mơ phạ, cắn ki mơ tên quan loi mơ phạ, cai quai quân mốc lọng văng quân sai lọng hải, cai hăn nắc hăn na hăn nắc pay chay hăn na qua ven, cai mơ tu pét hô chăng đông, cai mơ tu tay sung chăng kéo. Pay au la cô bưng lăng la bưng lai, pay au cô bưng tay bưng ta, khăn cay cô khao va pô cay va khao đê, khao mu bóc kin nai lô khao mua va kin lâu. Pay au ơi, khao nu chê khao va pô cay va khao mu, mu bóc kin ngai mu va kin lâu. Pay au nhăng hoa qua mùa xuân, pay au ki mạc mày ching ngô đời. Pay long quơi tăng cáp, pay long mác tang vi, dầu khơi sáp đầu mác khơi son, dầu lộc cung cầu non khơi hầu. Pay au ơi, nhăng cam quýt mùa xuân, pay mơ nhăng cam hồng ching ngô đời. Pay au nhăng túi kẹo mỏi mòn tủi thương mỏi lương, pi nong a du tố tở lòng thương, anh em du thành giản thương đêm bơi. Tăng cân mi túi kẹo tại ma, tăng cân mi túi thương tại đây. Pay au lầu phượng pay khăn khai là theo pang lầu bia nước ngọt pay khăn tăng. Pay au nhăng kem nhăng kem mi kem pi kem nong kem pi pay còn kem nong pay thùng. Pay lê siêu lê mi nai dâng pay đô đai pang siêu pang lai bọn. Pay lê bô lóc tẻo tăng phăn pay pang mi lóc tăng tăng sông. Lê nai bô tôi pha lọ, lê nai bô thốc vị thế gian pang nai bô thốc vàng nai. Nhăng dỗ phố thổ công linh trang thổ. Thổ tỷ ơi chính và lông. Lông mơ lê nai lúc bóc mân khân khải đủ sao pang nai pay khân tăng giải hạn lê nai lúc bóc cầu ăn pang lông và cầu mát. Cầu mơ tô lân đảy mình pek cha sạch bình an, tô lân đảy dũ hạng bạc vì gia đình dũ đình vì bạc khổ. Đai lê pay khân khải giả công đai păng pay khân không giả ngài đáp lại bà sinh đến đơn mơ công sinh bà. Lễ tiếp câu păng tiếp sổ lễ cải quan păng cải chết lễ đảy song quân mốc lòng văng păng nay song quân giải lòng hải. Lễ đảy pay qua hải đón quan păng nay pay lòng bằng đón bi. Lễ cải quan păng cải chết lễ tiếp câu păng tiếp sổ. Lễ đón lễ tủ ba păng tủ bóc lễ khảo cha păng khảo đăm. Nhăng dũ phố thổ công linh trang thổ tỷ trình ngén bay lễ khẩu tha bay păng khẩu. Thổ tỷ mà ta khải song hàng, thổ công mà khay tăng song bơng khay lũ chính ngén păng phải khẩu xa lô khay tăng ca nó păng phà khẩu xét ơi. Đã tỉnh rồi, tỉnh. Sang khảu tum. Mà tỉnh rồi, tỉnh. Thổ tỷ ơi, thạc bản bóc cho quan thổ công thạc bản và cho hiếu. Thác măn bok bơng sai tổ ma, thác măn va bơng sa tổ ốc. Mưa đảy có cái than vạn cái cớ, chư vương đục thở, đảm binh ông tới nà, đảm binh mã tới đinh, đảm binh quân tới tàn. Đảm binh ma khẩn lòng lô, đảm binh quân pay tẻo lục tiểu tong tam bơng công pháp con tiểu si vác bưng chỗ say đê máu các binh thầy binh tướng. Đê máu binh mã nhà vua, binh quân nhà vàng, binh mã tướng sang, binh quân tướng bộ, binh mã sư ông, binh quân sư phụ. Đê máu các binh mã thầy cha, binh quân thầy thợ, binh mã con năm, binh quân con hiếu, binh pháp con hiếu xến lô, binh quân con năm xến tẩy, tướng mã phục pô lô thiên trường. Binh mã nhà cha nhăng khẩn con, binh lúc món khẩn theo, binh con năm khẩn theo. Xê lế má tới phố thổ công, tải pang má tới đất ông, đất ông thành vàng thổ tỷ, thổ tỷ bãi lơi đa son, con son bãi lơi đa sư. Thổ tỷ má long khải chấp pang thổ công, má long nhà chấp lệ, chấp ao đai lệ lũng va, chấp ao đai pang lũng bóc ơ. Chấp lệ khảu pang thở má than lô, chấp ao đai pang khảu pang cương năm má coi vòng. Má vòng tố chủ, vòng chăn, vòng tố các quân quản, vòng chính, bố đảy than lông than lão. Than lông than lão xến pháp bộ tan, cái đàn pháp xến khỏi, bộ trần mà khảu lên xa, ở san khảu xét ơ. Mưa lục bóc nả quán, lục vá nả khỏi, khỏi du khai thổ công không thổ tỷ, khỏi khay bác lòng than, khỏi khay bàn lòng cả hả. Chính là thổ tỷ khỏi để phất tóc quá, nhà tóc lái, phất từ bí quá, xá từ bí trái hả. Lục bóc nì chính là ông pay tở mà mưa, ông pay nứa mà quá, khay bác tổ than, khay vàng tổ đá hả. Sung dú mạch tấm, sung dú tàng mạch tỷ, mạch tỷ nảy ón lái, mạch tấm nảy ón khóa. Păn sớ mơ vàng con mì bác khót sung mà, mì bác vàng sung khảu hả. Sớng sát pay tở mà mưa, sớng đắm pay nứa mà quá. Chính là tu lượn mí đảy mình pẻng, chá sẹc mí đảy bình an. Chính là cầu lộc mí mà cầu xài mí đảy hang. Văn đảy mí lệ khẩn tăng pán khẩn nổ, hạ sấy pháp sáu mơ, pháp khót tổ tàm, pháp vàm tổ vả. Nhăng ao nặm quá thú, ao nhủ quá bá hả. Mơ lục bóc tở nhà, lục phá tở than, chính là có thể tăng khẩu khiến miền Trung tăng khẩu hạn. Hạn pi sung mà, hạn khốp sung khẩu, hạn chậm bạch khẩu tớn, hạn tằm sớn khẩu lót, hạn nắc hạn ná. Mì lăng xế lệ khẩn tu đắm khỏi xà, xế páng khẩn đắm chá khỏi xét, khỏi mơ chúc tí, khỏi ái ngày vàng khỏi chú. Kim ngân vàng bạc ơi. Xin ta va la ba xin cân, nộp bơ cô kim ngân xin phán ơi. Nộp bơ ký hình tại thầy thân, nộp bơ ký hình nhân thầy hán, hình tại phải thầy đang mau lăng thầy mình thôi, ơi bất bơ lòng tăng ơi. Ổ tông ấy răng mơ lòng ao bất mơ đinh đinh mơ tạp ao mơ ống dung nói bô hai ao mơ ống lai ra quay. Hát xa pa quan tếp yang lòng pên cáu pa ao kỳ quan mở mà thêm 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 kỳ quan đèn mà hư. Quan đầu 30 đốc mình mà chỉnh 40 đốc mình mà đô. Phủ vì mà đời bác căn chỗ phủ văn mà đời khổ tí vết quan ơi là vi ơi. Phủ vì ốc thô tí lầm đỡ lầm, phủ quan ốc thô công là ngày là ngày. Phủ vì ốc thô tí đã qua, phủ quan ốc thô công đã rồi, phủ vì năng năng mà đời làm, phủ quan năng năng nở đời chú ơi. Hãy mở các quân quan đĩa gì, dọn để không kêu là vàng bình tầng, dọn vàng không kêu nau kin đơ păng sê đê, sê au mơ đai lê đon răng, sê au mơ đai păng bia hơi. Kin chu ơi, sê lê au khua pi lăm na lăm, sê păng au khua păng na ngay na ngay ơi, ngay ngay ơi. Sê lê na khân tiêu lô ching ơ chang, sê păng khân tiêu tang ching ơ vi. Sê lê mô lê lọt tang, sê păng mi hư păng lọt na lô. Sê lê mô lọt lô tăng păng, păng lê mô lọt tăng tăng la thon ơi. Sê lê na mô tung bi thế gian, păng lê bi tung bang na na thế. Ơi, sê lê khân tông hãy áp quan, sê păng khân tông na áp bi ơi. Áp bầu bi lông áp bọc lăn áp bọc lăn áp răng, tăm bầu bi quan quan đục bà lăn áp bà bi ho. Áp bầu bi bâng anh lăn răng năm chai yết sổ, 30 ca ơi, chính là cậu bi lên tuổi áp bầu bi bấc chỉ bi răng tiêu lử chỉ sổ, đảy 38 pi lên tuổi. Áp bầu bi lăn bốc lăn răng tiêu lử nhân sổ, 15 pi lên tuổi. Áp bầu bi lăn bốc lăn răng năm chai nhị sổ, pi nảy đảy 7 pi lên khốp. Áp bầu bi lăn bốc lăn răng tiêu lử tham sổ, pi nảy đảy 7 pi lên khốp. Áp bầu bi tư pô la tư la mê, áp bầu quan tư lục tư lan, tăm bầu quan tư nam la lê la lư. Áp bầu mơ quan yên quan y, tăm bầu mơ quan tí quan la tam, áp bầu mơ quan la păn chén kê cơ. Các em ca khẩn mang ấy, áo mà súng mang. Ông mơ ơi, mi phay đóng quân mi, tức họ phải cục lách mi. Cục kinh này. Tao păn nhiệt mơ păn ani, păn au mơ păn pi păn tam, tao mơ tam păn chém thế kơi. Tao mơi vi năng lăng mà theo quan, tâm lòng mỏi păn năng lăng đưa theo chu. Kinh chu ơi, áp bá vị đã xong, kinh quân ơi, tâm quân đã rồi. Tôi năng lăng mà theo quan, kinh quân năng lăng đưa theo chu. Hai tốc, hai tốc ca bình. Không tốc không là thuốc mà. Thuốc ông chỉ mà tê bằng thuốc ông chỉ nâng bằng là tê, lệ tê ông mơ đại lệ luôn là vàng. Tê ông mơ đại bằng tiểu bằng là ý ho. Ơi, tê ông đại lệ tay thân tì tông hãy cha là phêng. Tê ông đại bằng tiểu bằng thân tông là trắng keo. Pi nảy trắng keo cốc mấy cái thái à thường. Pang nảy trắng keo cốc mấy luông nảy là thái cha. Pi nảy thái na phúc na pha. Thái nảy thái na pha na phưn. Pi nảy thái căm dao la tô, khả thái nảy thái căm ma tô la teng. Pi nảy thái căm dao tô bang lô, ma a khai tông khai pay ta lơ tăng tăng tông tăng ma pay tét ơi. Tét đảy đi coi ma sa đê kỳ văn văn na coi, lai tét au đi ơi, chính là lô. báu khay ngó lơn lăng năm chai miêng sổ. Pi đảy đảy 39 pi liền tuối a, pên tong đi báu pi đi lăng kiêu lư pi sổ 38 pi liền tuối ơi. Tết au wi lăng bóp lơn lăng kiêu lư nhét sổ 15 pi liền khổ, than bóp lơn lăng năm chai 27 pi liền khổ. Tết au wi lăng bóp lơn lăng kiêu lư than sổ đảy 4 pi la liền khổ ơi. Pi ơi, na đảy siêu lăng lòng tông hay thái a tường. Phần ơi cô đảy siêu cơng lòng tông na thái xa. Siêu lăng lòng tông hay thái xa, xa ma lan. Siêu cơng lòng tông na thái tường ma lắm. Lon sạc ma lu tu thê yêu thần đăng ma lu lân đồng yêu sô. Sạc ma lu tu thê tục thần đăng ma lu lân đồng. Chướng chọi sạc ma lu tu thê mi a tàng. Năng măng lu lân đồng mi pinh đô, mi pinh lu chăng sa cô thần mi măng lu chăng thần na cô tay ơi, ơi. Ơi, văn này lúc bọc lu tu thế yang a đường. Văn này pi nong anh em lu lân đồng thương, mệt văn này chính là bao đai đế, đai là bàng. Đai đế mà tông hay thái ta, văn còn đai păng mà tông na thái thương này bán đi. Ba nô ơ, khuôn nhiệt khuôn nhiêu, ba nô mơ khuôn gì, khuôn a tham. Ba nô mơ tham khuôn chết, tẹc môi đi mơ nhắc tắc bênh lênh, ba nô kỳ khuôn khuôn mơ nhắc tắc bênh khe. Ba nô tham tiếp tục minh mơ, chính trị tiếp tục minh mơ đồ. Phu đi mơ đơi pác căn chục, phu khuôn mơ đơi hộ tín về ca, khuôn nơi là đi ơi, đi ơi. Phu au đi bắp pe thục bình. Phu au khuôn nong em là phu, mà phu đi mô đi tiêm hưởng phu khuôn mô khuôn siêu lạ. Đi bô đảy siêu lạ, bác em khuôn bô đảy siêu cương tắc ha. Phu đi tê lê au tông hay thái ta đầm đầm. Phu khuôn tê pang au tông na thái cương na ngay ngay. Các vị bằng tường các phương quán, xã tường mơ rủ tô theo thông tầm. Tường mơ rủ theo đăng thông thả. Bô đảy theo mơ các binh ca sĩ bằng, bô đảy theo mơ các binh quân con năm tê lê. Mọi chính pháp năm ngăn bói chạy rủ cầm chạy chỉ tay ó kiếm đảy tóc tàng. Thay luống ngậu trên thang tóc nổ tóc phiếu nổ thay tường tóc tiểu tàng thang thang. Kẻ tường ốc là xếp bị ốc chỉ xếp quay. Kẻ cứ các binh chủ tê bàn binh quân còn là làm tê lê. Tê lê ốc tổng hay thay xa đâm đâm. Tê pang ốc tổng na thay hà tường này này ơi. Tê lê ốc tổng hay thay là xa đã qua. Tê pang ốc tổng na thay tường đã rồi. Tê lê khăn tông hảy cổng trang. Tê pang khăn tông đa lụm lau. Tê lê khăn đồng bầu màu mèng tê pang khăn đinh trang ngô bếp ơi. Tê lê la khăn ngô bếp nớ họ luân lang, tai pang khăn tao quân lăn họ. Ngô bếp su nư cuông khao sạc, khong kham đi tao quân du tính xã khong sơ. Lục kiểu mắt trông thấy vảy còn xa, còn nằm mắt trông thấy bóng vảy bóng ba, tao quân cũng thâu mà đã danh ơi. Lục kiểu nhằng viu bóp khẩu cuồng, con nằm viu hưởng dạ câu đuổi. Tê lê la khẩu bố nội phan kinh, tê pang khẩu nân luông than a, tê lê khẩu bẻ cả ta tam bong, tê pang khẩu bẻ soi tam tường. Con mơ la khẩu nhà la sương nôn tao, tê pang khẩu tê cảo nả chảu, pơi đin chong cóc ngản sân nả chang cóng tô, song hả tông khảu cái ngộ phân, cái tay cắp đin tơ nô ma ơi. Đông hẻo đông mạ ngộ, cắp binh mạ thảo an. Tóm nặm đồng binh mô hự cắp binh quan thảo binh. Đông hẻo nhăng đông mạ bên đông. Con nặm đông đô lửa bên bắc. Quạt nhăng đông sạc quay sân tiểu hậu cầm bắc mạ, than tiểu hậu cầm bạc làn đời chủ. Đông ma nọ tu đô lửa nọ tỉnh số tây số đô tảo quân đô linh chàng ngô bếp ngô bếp họ đầm răng tảo quân đầm. Ngô bếp ơi, ma khảy tu song phak tảo quân phak cánh cờ đôi bên ai đô là bên đa tam ơi. Ngô bếp bên đinh căn chuối ngân a pet tam đinh, đinh căn chuối vạn pet sân pet tam quảng thành tâm pet tam ngân thành sạch. Pet tam quảng bảy pang tam ngân bảy lê lê này lục bó khó dân giang pang này ba lục ba đi. Sai mơ các quân quan a lính sĩ.